Міне тоғыздан екі минут өткенде олар недер тура бұзылған үйдің маңайында жүр. Міне истимамен келді саяндар ғой, саян ба осыларға ока қуатын милициялар. Kim resti mi uttet? En kaçtı. En. Ben bir kısa geçen ikinci oturum. Ya. Milçalar geldi, cıgırdı. Artman. Мен біздің жұмыстың алдында жүр. Мен ана айттым ғой, заборға барып қадалып тұрды, кіріп кетті деп ғой. Осы кино боевик.